Етӗрнере пурӑнакан 500 ытла ҫын иртнӗ эрнеренпе шывсӑр нушаланать. Сӑлтавӗ хулана шыв паракан станцири насуссем йӗркерен тухни. Вӗсене хӑҫан юсама палӑртнӑ тата халӑх ку тӗлӗшпе мӗн шухӑшлать? Хуравне пирӗн корреспондент Алексей Енейкин шырарӗ. Етӗрнере шыв ҫитменнипе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Унтанпа Сӑр юхан шывӗн сулахай енче вырнаҫнӑ 23 нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем канӑҫ ҫухатнӑ. Уйрӑмах тӑваттӑмӗш тата пиллӗкмӗш хутри хваттерсенче шыв ҫук. Карл Маркс урамӗнчи 111-мӗш ҫуртра пурӑнакан Людмила Лукина кашни кунах кӳршӗ хӗрарӑмӗпе пӗрле ҫак колонкӑна шыв ӑсма ҫӳрет. Кунне темиҫе те ҫапла каллӗ-маллӗ хутлама лекет теҫҫӗ вӗсем. Ачаллӑ ҫынсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ши? Ну, ладно, эпир халь ватӑ ӗнтӗ. Ну, вӗсен кашни кун ҫумала, япаласем хуралаҫҫӗ, садика ямалла, шкула ямалла. Аялти этажсенче ыйтрӑм та шыв калать. Пирӗн счетчик пачӗҫ, памаҫҫӗ сан пире. Ҫамрӑксен урамӗнче те ҫавӑн пекех лару-тӑру. Вӑтӑрмӗш ҫуртӑн пиллӗкмӗш хутӗнче пурӑнакан Ева Рачкеева кашни сехетрех шыв паман-ши тесе кухньӑри крана уҫса пӑхать. Кӑмӑла хуҫни кӑна тет тарӑхса. Ак уҫса кӑтартатӑп, шывӗ ҫук. Вон, раковинине те ҫуймастӑп. Вообще ниҫта та ҫӑвӑнма каймастпӑр. Урайне те ҫуман, хам та ҫунман. Шывма ҫук тесен ниҫте никам та пӗлмеҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемье шыв ӑсма хула ҫумӗнчи яла ҫӳрет. Ман упӑшка ирхине ирех тӑрать те велосипедпала, корзинӑпала шыв патне Стрелецкине каять. Шыв илсе хӑварать те ӗҫе каять. Эп вара апат пӗҫерӗп, картоф шуратап, купцасем темскерсем ҫап чай вӗретӗп. Ман шу юлмасть, шыв юлмасть те ман. Ҫӑмӑллӑхсем пирки вара ним каласси те ҫук. Ялти пек урама ҫӳретпӗр тет кинеми. Хӑнасем килсессӗн шыв та юхтарса яма ҫук, намӑс. Ҫакӑн евӗр пӑтӑрмах Етӗрнере час-часах пулкалать иккен. Шывсӑр пурӑнма тахҫанах хӑнӑхнӑ теҫҫӗ кунти ҫынсем. Ытти ҫулсем та пулкаласа кашни ҫулах почти шашка пулать. Виҫҫӗмӗш этажра тоже хулен-хулен, хӑш-пӗр чухне вӑшши ҫукка. Кӗтетӗр халь тӑвасса? Кӗтетпӗр ӗнтӗ, ӑҫта кайса кӗмелле. Шыв ҫуккипе тарӑхакансем ҫак кунсенче районпа хула администрацине ӗҫе кайнӑ пек пулӑшу ыйтма ҫӳретпӗр теҫҫӗ. Анчах та хальлӗхе кӑткӑс ыйтӑва никам та татса паман. Эпир те Етӗрне администрацине ҫул тытрӑмӑр. Унта пире хулана шыв паракан ултӑ насусран иккӗшӗ юрӑхсӑра тухни пирки пӗлтерчӗҫ. Иртнӗ кунсенче вӗсене юсама хӑтланнӑ, анчах кӑлӑхах. Пӗр шӑтӑкра кивелнӗ шыв пӑрӑхӗсене шайлаштарайман, тепринче улӑштарма пуҫланӑ насуса 70 ытла метр тарӑнӑшне ӳкернӗ. Халӗ пулӑшу Шупашкартан кӗтеҫҫӗ. Шупашкартан ятарлӑ ушкӑн килекенӗн ертӳҫи темелле ӗнтӗ вӑл. Хӑй шантартах пире каларӗ, мӗн тесе, кӗҫнерникун туса пӗтеретпӗр. Кӗҫнерникун пӗтеретпӗр терӗ. Вара шӑмат кун вырсарни кун Етӗрне халӑхне, ҫӳлти этажра пурӑнакансене пӗтӗмӗшле шыв паратпӑр тесе шантарса каларӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак кунсенче, ҫак эрнере ыйтуне пирӗн татса парас пулать. Эпир ӑна татса паратпӑр тесе шутлатӑп. Халӗ Етӗрнесем ытти кӑлтӑксем сиксе ан тухчӑр тесе кӗлтӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.